Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanallah hadrati jamil anbiya wal mursalin. Jamil malaikatul muqarrabin. Subhanallah hadrati jamil awliya illahi ta'ala. Subhanallah hadrati jamil masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina. Subhanallah hadrati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina. Subhanallah hadrati jami'il umatil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa'a nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil armihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alifu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya mujibas sa'ilin. An Anasin, dan riwayatake saking sahabat Anas, Anas bin Malik. An Nabi saking anin Nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala matur sapa kanjeng Nabi, salasun utawi wong telu iku man ta sapa wonge iku kunna ana sapa salasah iku fihi tetep ing dalem man wajada mongko nemu sapa man halawatal iman ing manis iman. Ada 3 perkara atau 3 kriteria orang yang apabila di dalam diri jenengan iki wonten 3 perkara niki jenengan iso ngrasane sing jenenge halawatal iman. Halawatal iman iku manise iman. Jadi kok sampean saiki wis iman, ngakune iman asyhadu an la ilaha illallah, ning atine kok panas, saya berarti ada yang guru ngrasakno manise iman. Utawa ibadah kok cek datar-datar rae dijak ibadah cek rada aras-arasen dan lain sebagainya, berarti belum halawatal. Yang pertama ayyakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Yang pertama ayyakuna yanto ana sapa Allah Gusti Allah wa rasuluhu lan rasul Allah iku ahabbu luwih demenaken sapa Allah ilaihi maring man mimma tinimbang saking perkara siwahuma kang saliyane Allah wa rasuluhu. Yang pertama adalah Allah dan Rasul itu adalah yang paling dicintai, prioritas dibandingkan selain Allah dan Rasul.
Pokoknya nomor siji Gusti Allah kalian Rasul. Yang lainnya itu setelah Allah dan Rasul. Jadi prioritas utama itu urusan yang Gusti Allah karo Rasul. Misalkan jenengan protes, loh, kok gak iso Pak? Ya anak bojo yo prioritas. Nanti di dalam urusan mahabbah nang Gusti Allah karo mahabbah nang Rasulullah itu ora ceritane ngelelerno keluarga, ninggalno nyambut gawe, ninggalno boten kabeh ketotok apik disaine Gusti. Misalkan kita punya bayangan dan kok tiang-tiang nomor sombone nang masjid, ke masjid rene, masjid nang kono, anak bojo ditinggal dakwah bawa panci bawa dandang. Loh itu bukan seperti itu yang dimaksud. Jadi tetap Allah dan Rasul itu prioritas utama. Maksudnya apa? Kita sambil bekerja, kita sambil belajar, kita sambil nopo mawon, Allah wa Rasuluh itu prioritas utama. Jadi kerja ya kerja, orang sampai ninggal ibadah. Karena apa? Itu pasti tidak akan nambah. Makanya beribadah itu mudah, Pak. Yang sing ruwet itu sing kadang sing nerangno utawa sing nampa keterangan. Ibadah itu mudah. Kalau bolak-balik nonton ibadah yang Gusti Allah itu ya normal-normal mawon. Cuma kadang orang tuh memaknai ibadah itu kudu khusyuk, kudu ikhlas, kudu ini. Nah, itu yang kadang kacaunya itu nanti di situ, Pak. Orang kalau belum pancen gurung wayahe mancik nang ranah ikhlas. Ya piye? Ya semua ibadah dhisik. Ana wong ibadah iku hitung-hitungan. Kaya apa ibadah nek salat gak diterima? Ya sudah salat dulu saja. Salat kula diterima boten diterima. Jawab aja seperti itu. Kadang karena apa? Imannya masih lemah. Ana wong ciri-ciran kaya ngoten iki. Lah nek kula dari saged ninggale maksiat nek timbangane salat kula gak ditampa ya gak salat pisan. Kan repot. Bagaimana? Ya salat saja. Yang penting sampai itu mahabbah dan Gusti. Apapun keadaannya. Ayyakuna Allahu wa Rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwa. Tapi mereka itu mau ninggalne mahabbah nang Gusti Allah nang Rasul dibandingkan apa? Mahabbah ke yang lain. Mari bahasa kon milih ya tetap Allah dan Rasul itu prioritas utama. Wa ay yuhibbal almar'a la yuhibbu illa lillah. Lan yen to demen sapa man almar'a ing wong la yuhibbu hale ora demen sapa man ing almar'i illa lillahi ta'ala angin krana Allah Ta'ala. Hendaknya kita itu mencintai seseorang, seneng karo wong niku boten karo wongin, bukan karena unsur kemanusiaannya saja. Ning krana lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala itu maksudnya apa? Jadi memandang orang itu padha kawulane Gusti Allah. Ada harapan napa padha-padha besok ketemu ning akhir. Padha-padha makhluke Gusti. Kalau lihatnya itu segala sesuatu lillah, insya Allah makin enak. Boten ketergantung. Jadi boten ketergantungan. Tapi kalau lihatnya itu lihat manusianya, misalnya senang kali sinten Cak Rasul gitu ya, ngomong-ngomongan kali Cak Rasul. Kulo pancen sing tak tuju Cak Rasul itu jenenge manusa itu kadang ana cekcoke. Kadung perdet ya. Tapi nek mahabbah urusannya lillah, urusan podo-podo jamaah, podo-podo nang masjid, podo-podo ngejak keabian, podo-podo saling milik, gak ada urusan pribadi-pribadi. Urusan kula kali jenengan kan urusan lillah. Itu masalah ngaji, masalah nopo. Jadi enak, gak punya ketergantungan nomor.
Tapi coba kalau sampean punya keterkaitan urusan kali tiyang kok urusannya boten lillah. Oh, pasti ono hitung-hitungan. Mesti wonten hitung-hitungan. Tapi kalau urusannya wa ayyuhibbal almar'a la yuhibbu illa lillah. Ya kula barang ngeten sering, tapi ya tidak gampang loh Pak seperti ini. Kudu dilah. Ono wong kadang gak kenal dan lain sebagainya. Terus ono cerita macam-macam. Mesti ini saya kan takut harusnya. Iki tahu ngene, wong iki tahu ngene. Tapi kalau urusannya lillah itu beda lagi. Dan dilihat orang lihat tujuan. Jadi dilihat dari urusan lillahnya itu enak. Tapi nek urusannya nang pribadi nih, wong mbok masih karo bojo yo kadang ya pecoan. Tapi nek urusannya lillah gitu. Delok bojo kan kadang-kadang ya waleh, Pak. Gitu. Isu awan bagi yo pancet tak sing diunekno yo iku. Tapi nek sampean delok iki ibuke ana. Arah-arah iki karo ibuke yo bingung. Kok tak golek ibu anyar ya burung karuan. Cocok. Kok dadine ya apa anak-anak gedene. Yo kadang urusan seperti itu, Pak. Gitu. Tapi nek sampean deloke jengrengane. Makane sampean tingali lari SMA. Nek pacaran golek sing payu-payu. Dibora golek sing kena jejak urip bareng. Rata-rata ngoten niku. Lari SMA. Payu-payu dibora lho kok sekali kabeh bojone. Sekolah sendenan jati, Gus. Sendenan tepung itu nambahin kok. Begitu juga pulau teng masjid ya sering ningali lare cilik-cilik. Oh, dan tulisan beduk, sholawatan, pujian gak karu-karuan. Nek kula ningali unsur manusia, mesti mangkel kula. Oh, apa ya ra. Tapi nek urusan lillah, oh iki meneh bakale sing ngramekno masjid. Yo arek-arek iki meneh nek aku wis tuwek ya sing ngramekno ya arek-arek iki sing gawe rapi masjid ya. Jadi enak. Nah itu nanti apa jenenge menumbuhkan sing jenenge halawatal manis iki. Dalam manusia ya ini punya lihat manusia itu enak Pak. Masya Allah arek wong dua begitu kayak apa? Kita lihatnya oh ada sisi positif. Oh sak double-double ki wong iku saiki wis gelem nang masjid. Nah iki wis gelem napa teng majelis taklim. Walaupun dari titik yang terendah. Jadi belajar ngeregani barang sing sepele. Itu untuk kita itu harus ditanamkan seperti ojo kok barang ini dukur-dukur. Ngomong malih wedi. Ibadah itu malih wedi. Amalku diterima apa enggak. Sedekahku itu nek tak unekno tak critakno iki ulangan gak metu ganjarane dan lain sebagainya. Dibenda-bendani gitu. Yaitu nanti ada saatnya nek jenengan wis rekene wis napa jenenge tingkatannya itu nambah, porsinya itu sudah nambah baru kerana itu tadi keikhlasan dan lain sebagainya. Karena awalnya tadi kata sekolah lanjut dengan pesan orang sangat tadi ikhlas. Saya tentang ikhya itu sampai itu nek ngamal api orang sangat tadi ikhlas. Terus ngamal mungkin nek terus-terusan ngamal husnudzon nek Gusti Allah ikhlas niku metu-metu deh. Mungkin sholat sholli fardhu isya arba rakaat mustaqbilal qiblat lillahi ta'ala. Ora jero lisane muni lillahi ta'ala ning asline campur-campur kan. Kadang krungu adzan isya lho ya mestinya isya. Ya wis cipta jago, cipta nyumet rokok wis isya. Ngono gayane lillahi. Tapi yang bapak wis masih ngoten ya tetap sholat lillahi. Nanti mbuh setahun, 2 tahun, 10 tahun, utawa ya berpuluh-puluh tahun lagi ngrasakno halawatal iman. Tinggal krasa, lho iya. Siap selalu belum sholat isya. Nah itu namanya halawatal iman. Merasa butuh dengan yang namanya sholat.
ana sing kurang cara ngimani nang Gusti Allah. Rukun iman iku ana sing kurang siji. Rukun Islam ana sing kurang iku keros. Sing awale iku diperintah diubrak-ubrak ning suwi-suwi mergo kulino halawatul iman itu akan turun. Ini kayak ulang-ulangan nih wali sama nih kalau mati di ngajeni taulinan lalu kirim dungon, tahlilan dan lain sebagainya. Akhirnya dengan sendirinya orang wong mati, terus langsung terpasli, langsung terpasli. Kok nggak di ngajeni? Ini di ngajeni ya. Misalnya kayak macam itu. Oh gak oleh orang corona, ya tamu sholat ngaji. Misalnya kayak macam itu. Berarti neng jeruk hati itu muncul seperti itu akan muncul dengan sendiri. Ini jenisnya halawatul. Yang nomor 2 tadi mencintai seseorang, seneng nang wong mergo lillahi ta'ala. Maksudnya la yuhibbu illa lillah. Ada unsur lillahnya di sini. Wa ayyakraha itu kali contohnya ini pun kali sing nomor 2 tadi contohnya misalnya sampai tumbas jajan. Wong supo dolanan dulinan apa dodolan dulinan dodolan jajan wis sajane ya gak kudu arep tuku ning sampean tuku iki nek tak kei dhuwit wong iku kesibuk angel-angel gawe kok aku dianggap wong jaluk-jaluk luwih apik sampean tuku wis tuku lah badi-badi 2.000 perak timbangannya langsung dikai dhuwit misalnya seperti itu juga termasuk. Jadi numpuk niat tuku jajan macam-macam. Seneni bojo bapak, panganan gak enak, tuku wae baban aja. Nah itu termasuk wa ayyuhibbal almar'a la yuhibbu illa lillahi ta'ala. Wa iyyakrahalan yen tasengit sapa man ayyamuda ing yen bali sapa man fil kufri ing dalem kekufuran kama yakrahu kaya oleh sengit sapa man ayyuda fa ing yen den guncalake sapa man fitnari ing dalem neraka. Yang nomor 3 enggak seneng umpama dari kembali ke kekufuran. Nah pokok ini dibahas nih kekufur soalnya hadis Kanjeng Nabi ini sing ditujukno nang sahabat. Para sahabat itu biyen sadurunge Islam niku mboten apa jenenge cek rupa kafir jahili. Lah saiki nek hadis iki diterapke nang kita jenengan maksudnya awak dhewe aja balik teng masa-masa kelam kita dulu. Aku beda belum zaman SMA wes gak kena dikandani dan lain sebagainya. Wa ayyakraha ayya'ud fil kufri. Tidak seneng nek awak dhewe baleni ke masa-masa jahiliyah dulu. Masa-masa jahiliyah apa sih masa jahiliyah itu? Jahiliyah itu ngerti barang gak bener nek dikandani gak ngerti. Malah diarani jahlun. Jahlun itu bodoh atau kadang ya ana ngarani kan. Wis ngerti gak oleh tapi gak kena dilek. Ajane lagi ngerti ya. Ana tebu liwat terlori yo, soalnya aku tebu di pabrik. Ngerti nek duduk gone. Ning gak kena dikandani. Ya, gasane yo gak oleh. Gitu. Ajane yo ngerti biyen tuh nek gasane gak oleh. Ini mergo yang diliri utawa nang macam-macam ya budal itu makanya nek kula istilahnya ya zaman jahili, zaman kebodohan yang dulu. Tapi kan indah, zaman-zaman nonton kan indah. Ya dadi kenangan mawon. Kama yakrahu ayyudafa finnar, kaya oleh sampean niku wedi nek dibuncalno nang neraka. Utawa dibuncalno nang neraka. Di telu iki nek sampai muncul yang jero atine sampai seneng prioritas utama Gusti Allah, seneng nang wong ya mergo lillah, terus wedi nek balik ke zaman jahiliyah, zaman kenakalan kita, itu nanti halawatul iman itu pasti akan keluar. Pasti akan keluar. Dan semuanya itu
kudu dilatih. Semuanya itu harus dilatih. Ya apa ngelatih? Yes. Dari titik yang terendah, kan belajar itu dari titik terendah. Kulo biyen ya sempat zaman tas metu teko pondok iki nek delok arek pondok kudu tak padakno kudu tertib, kudu ngene. Lali nek aku biyen yo angel dikandani. Tapi kok bertambahnya umur, bertambahnya mon ningali yang macam-macam delok tingkai arek macam-macam berubah. Oh iya. Jadi dilihat dari titik terendah. Oh, mungkin kapasitasnya orang ini masih di sini, kapasitasnya di sini, karena dipaksa di sini. Kalau sering, biar orang misalnya lari pondok, lari pondok, terus kalau izin ningali sholawatan penduduk itu, kalau nilainya, nek biar tak seneni, pondok tetap betul-betul belum sholawat. Suwe-suwe tak pikir, lo zaman saat ini. Arek gelem pamit iku wis luar biasa. Nek gak tau lek metu gak urung ya brobos. Jadi aku belajar menilai arek iki wis belajar pamit. Itu sudah baik. Tunggale ki ngoten. Terus kula dereng saged ninggal misalnya tulinan apa ya perkara-perkara. Tapi dia sudah mulai ke masjid. Ya sudah. Terus kula boten saged derek ngaji riyo. Ya wis agak kok tapi sampai tetap nang masjid. Belajar menilai itu dulu. Jadi dinilai dari yang terendah. Ojo langsung pakem dukur. Salatmu itu koyo gak temenan ini sih. Gak lillahi ta'ala gak. Oh ya gak kena lah. Orang yang awam seperti itu tidak bisa. Kok nek wis mlaku, rekene wis tahan pukul, tahan banting baru diurungi. Syariat tambah kuat mana baru dilebokne tasawuf. Kok baru laku toreko. Soalnya cek sembahyang cek untuk ngoten mesti wiritan, ijazah mana kalau jenenge macam-macam. Ini kuat buat nolong. Efeknya nopo untuk akhirnya nek atine gurung siap, awake gurung siap. Ngarani cek angel wis wong Islam ibadah kok cek kakean salah. Padahal itu urut-urutannya sing keli. Terus sampai kapan Gus yang itu sholat mari sembahyang lancim ngoten. Bisa betulnya halawatul iman. Nanti kalau sudah keluar halawatul iman, dia butuh sendiri apa yang namanya zikir, apa yang namanya wirid. Ya tentunya tidak kita lepaskan, juga tinggal diajar. Tapi jangan sampai kita itu memvonis. Untuk malu sembahyang gak wiridan, ini apa? Ya jangan. Dia itu sholat, sing wajib lah sholat itu, ya wiridan itu sunnah. Mungkin dia itu masih malu di masjid itu jadi awak dewe delok kalau sembahyang wiridan dia itu dredeg didelok ciri-ciri lho sampai sebuah masjid ya mari lah dan begini lho kan dredeg tiangnya makanya ya kita belajar wah wong iki wis sapa Mas gak wiridan lah gak apa-apa ya kalau kan mlaku lho suwe-suwe mulai kendel itu jenenge macam itu. Tapi rata-rata dari kita itu sering menyampaikan ibadahmu itu keliru kabeh kok keliru. Betul betul sak ngandel yang macam itu. Pokoke sampean ibadah dhisik, kulino di masalah keliru mboten mangke. Wong yo gak butuh ujian itu. Gitu. Senes ujian. Salat keliru ya dibenerno. An Ubadah bin Samit apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala matur sapa Rasul bayiuni alla tusliku billahi syai'an. Kanjeng Nabi pesen dan kita sedaya bayiuni janji sira kabeh ing ingsun alla tusliku billahi syai'an
ojo sampai awakmu kabeh iki syirik nang Gusti Allah. Susah abote sambone urip iku ojo sampai syirik nang Gusti. Wis piye-piye ya Gusti Allah nomor 1. Mumet niku biasa. Mumet niku makanya dungane niku Allahumma sabbit qulubana atau Allahumma habib ilainal iman. Mergo iman itu mau lama kayak speedometer itu kan. Ada yang munggah, ada yang mundur, ada yang delok gas ono bensin tak gak. Digas kan bensin yo kamu. Dan iman itu seperti itu. Upayakan iman itu, apalagi iman kepada Allah itu ojo sampai hilang apapun keadaannya. Wala tasriku wala tasnu. Ya, pesan Kanjeng Nabi yang pertama, ojo sampai syirik. Karena kalau syirik itu dosa yang tidak akan diampuni oleh Allah. Terus misalnya takut, bukankah Allah itu bisa mengampuni segalanya, bisa berbuat segalanya? Masa syirik gak bisa diampuni? Bukan masalah bisa atau tidak bisa. Ya jelas tidak masuk akal. Wong gak percaya pangeran menduakan Tuhan, ning njaluk pengabura tuh. Kan gak aneh tuh. Sampai gak percaya Gusti Allah atau menduakan Allah. Lu barang kena siksa sampai itu njaluk pengabura nang Gusti. Padahal Gusti Allah itu Al-Qur'an itu nek nerangane nek pancen awakmu iku ngugemi ana pangeran sak liyane aku, ya njaluk pangeran sak liyane aku. Nah kalau kamu mensekutukan saya ya sudah. Kamu minta Tuhan yang satunya saja, jangan minta saya. Dalam pesan yang Nabi, ojo sampai syirik nang Gusti. Cuma kadang orang itu ngeten kan, sing dadi racun itu tiyang hak ngene niku gak ngerti karepe moro-moro wong itu dimaknani syirik. Terus syirik-syirik yang dulu di dalam Al-Qur'an itu ya belum tentu syirik yang dimaksud sekarang. Begitu juga dengan bahasa kafir. Bahasa kafir itu yang paling awam bahasa kafir kita. Tapi ulama-ulama para kiai itu nek ngarani kafir itu ya kafir dalam segi pemikiran saja. Wong itu pikirannya kayak mau kafir, kayak Mu'tazilah, kayak Jabariyah. Dia sebatas itu saja. Pemikirannya pas mikir no iku mang kaya pikirannya wong Mu'tazilah, kaya pikirannya wong Jabariyah. Tapi nek sing ngilono kafir kaya sampeyan itu kan medeni. Kafir, yo kafir dimaksud itu betul teko Islam. Itu bahaya. Nanti lagi kok kadang gak ngerti. Sing dukur-dukur muni kafir sing bisa-bisa muni elok muni kan. Maksudnya sing dukur itu sing dimaksud pemikirannya pada poin itu seperti pemikirannya orang selain Muslim, misalkan seperti itu. Nah kita gak ngerti karepe, waduh, pedot aja, pokoknya kafir, zindik, Gustur kafir zindik. Kadang kan ulama gak cocok karo pikirannya Gustur. Pas poin itu, koyo kafir, misalnya Gustur di Vatikan atau di Israel dan lain sebagainya. Orang yang komentar. Nah kita tidak tahu, moro-moro melok-melok. Padahal yang dimaksudkan yang di atas mungkin pemikirannya Gus Dur seperti pemikirannya, mungkin seperti itu. Hanya pemikirannya saja, atau hanya ide-idenya saja, bukan akidahnya. Nah terus yang bisa-bisa yang melok-melok. Oh kafir itu sampai maksud lah kafir itu Islam. Nah, itu bahayanya seperti itu. Nah, makanya Iwau Allah tusyriku billahi syai'an. Jangan sampai syirik kepada Allah, mensyirik kepada selain Allah.
Wala tasriku lan aja nyolong sapa sira, wala tasnu lan aja zina sapa sira, wala taqtulu lan aja matani sira, auladakum ing anak sira kabeh, wala taqtu bibuhtanin lan aja nekani sapa sira, bibuhtanin kelawan aja nglakoni barang-barang sing masih ya aja nyolong, aja zina, mateni anak atau lain sebagainya, jangan berbohong. Taftaruna kang podo gawe, taftaruna podo agawe sira kabeh baina aidikum ing dalem antarane tangan sira kabeh wa arjulikum lan sikil sira kabeh. Sudahlah kamu bekerja menggunakan tangan dan kaki, berusaha sekuatnya. Maksudnya ya sampai di kawan kerja. Jadi ibadah itu orang kok tinggal kerja. Sampai bisa gawe apa melalui tangan, melalui kaki atau bagaimana bisa menghasilkan sesuatu, silakan dioptimal. Wala taksu fi ma'rufin, wala taksulan ojo nulayani sapa sira fi ma'rufin ing dalem kebagusan. Jangan kamu melanggar terhadap perkara-perkara yang ma'ruf. Ma'ruf itu barang sing apik. Barang sing apik itu ya napa? Terutama tolak ukurnya itu semuanya, Pak. Tolak ukur itu duduk nafsu. Tolak ukur itu aku. Nah, apik itu cara apa? Ya cara aku. Bukan cara nafsu. Ini cara nafsu. Amen soge misalnya. Anakku tak tukokno HP kabeh. Masih sing umur jurtek grup PAUD tak tukokno HP. Alasane yo bapak dudu dhewe. Itu ya api-api ae. Ning itu tolak ukurnya nafsu. Nek cara agama aja tidak seperti itu. Kebutuhannya berbeda-beda. Sing SMA wae butuh laptop itu laptop. Sing SMP butuh sepeda pancal itu sepeda pancal. Sing cilik butuhe nopo gitu wae. Nah, sesuai dengan kebutuhan. Wala taksu fi ma'ruf ya fa'ruf. Nah, jadi kalau kita aja sampai nulayani barang sing api ini cara agama ini ya apa ya sudah. Cara agama ini ya apa jamaah salat ya lurus rapat perintah ngoten nggih ngoten mawon. Nggih ngoten. Kalau itu di budaya napa ya dengan berbagai macam alasan perintah ngoten nggih ngoten. Senajan to diboleh-boleh dari liyane misalnya ketemu ya ini monggo kerja sing gelem gak masjid itu bersih masa ya ana ngono. Faman wafa minkum fa ajruhu 'ala Allah. Faman mongko sapa wong iku faman mongko sapa wong iku wafa nuhoni sapa man minkum hale saking sira kabeh fa ajruhu mongko utahe ganjaran iman iku 'ala Allah den pasrahake ing atase. Apabila orang itu tadi tidak syirik, tidak melakukan maksiat, tidak zina, terus mau bekerja, tidak maksiat dan lain sebagainya, fa ajruhu 'ala Allah. Pahalanya itu dikembalikan kepada Allah. Maksudnya urusan ganjaran itu Gusti Allah. Jadi sampai nek ibadah niku tenang mawon. Ana sing delok, ana sing delok mlebu TV apa enggak, ana sing moto apa enggak, gitu. Itu sudah selesai urusannya Gusti Allah. Pakai bantuan dari tukang foto dan tidak penting itu, Pak. Amal ngawungi dek duwe nang kotak amal masjid, tidak ada yang tahu. Sudah sah. Gusti Allah sing ngerti. Kan duit dan lain sebagainya, pengen ngamal sampai sedekah sing liyane. Itu Gusti Allah sing sebar. Nek Gusti Allah gak rewel, Pak. Boten komentar nopo-nopo. Sing penting sampean niku lillahi. Sing sedekah boten mau. Sedekah itu tidak pernah bahas nominal.
Nanti dengan ono ngaji hadis untuk sedekah itu bahas nominal. Sak iso-isone dikene sedekah. Wa man asaba min dzalik syai'an fa'uqiba fid dunya fa huwa kafaratun lah. Nah, sekarang barang siapa orang itu melakukan sing diarani nyolong, zina, mateni, mendem dan lain sebagainya niku wae maksiat-maksiat niku wae fa'uqiba fid dunya fa huwa kafaratun lah. Terus dia apa? Fa'uqiba. Terus dia dihukum di dunia. Misalnya konangan nyolong akhirnya disidang di lembaga penjara. Fahuwa kafaratun. Jadi fahuwa kafaratun itu bisa jadi penjara di wau minangka pamlebune dosane dhek. Bisa jadi di wong di penjara mari melakukan maksiat atau melakukan nopo terus di penjara bisa jadi pelebur dosa. Wa man asaba min dzalik syai'an summa satarahu Allah azza wa jalla fa huwa ilallah. Atau kalau misalkan ada orang yang melakukan maksiat, kayak pulau misalnya zaman sekolah dia seneng dulunan seneng dablek misalnya. Summa satarahu Allah, ini gak konangan ditutupi kali Gusti Allah. Fa huwa ilallah. Lha iku urusane dosa kula nek aku disiksa ning ya napa maceme ya. Diampuni atau tidak fa huwa ilallah. Kabeh dipadekno nang Gusti. Tapi jangan kamu punya pikiran nek wis di penjara dosa ku ilang. Durung mesti. Lha kok saged durung mesti. Wong Gusti Allah iku nyiksa utawa gak nyiksa iku ya ora perkara dosa ya. Sampai dengan ibadah nek Gusti Allah ngersakne sampeyan iku disiksa disiksa. Wong gak nglakoni maksiat kok moro-moro di ngapura Gusti Allah ya katela. Makanya semuanya itu dikembalikan kepada Allah. Misalnya nih dunia tolong konangan di penjara iso uga iku dadi pemelebur ya. Atau misalnya gak konangan ya semuanya dikembalikan kepada Allah. Jadi misalnya gak konangan ini bengi getuni ya Allah aku dia oh nih butuh kuping gak kena dikandani karena kaya iki opo misalnya kayak tiap malam itu susah kayak ngoten getuni temen bisa pun nanti mereka ketemu teman itu terus nanti ngapura dosa. Ya, taubat itu kan seperti itu mengakui bahwa saya itu melakukan dosa dan saya tidak ingin mengulanginya lagi. Meskipun mata tak jadi taubat itu akan tetap. Dan semoga saya menjadi manusia yang lebih baik. Ini termasuk namanya taubat namanya istighfar dan lain sebagainya. Ini bu, ya saya cukup memang. Ojo ngoblok, musuh biar puluhan tahun, kan ngalih-ngalih tuh kamu musola. Nang pojok ada masjid, tentang seperti luas. Dia coba ngomong sampai jadi kewajiban. Maksudnya bagaimana? Apa itu tidak baik? Yang baik. Gitu, ketuni dosa itu ya, tidak balik. Ning sampai dia kudu syukur. Alhamdulillah aku jadi paringi iso taubat. Alhamdulillah aku jadi jadi sehat. Dan ono sing luwih penting meneh sampai duwe kewajiban. Saiki tak piye keluarga aku tak leler tak jarno saiki tak rumah teman misalnya seperti itu tidak apa-apa. Maka dia termasuk sindiran di sini sahabat Abu Bakar dan sahabat Umar bin Khattab. Itu gimana? Sayyidina Umar awal-awal taubat gitu. Awal-awal taubat. Jadi itu pojokannya masjid, seneng, militan,
zikir. Padahal Sayyidina Umar itu punya potensi panglima perang. Bajlokan saya sahabat Abu Bakar orang loh, kue biar gurung Islam, gurung duwe Gusti Allah, gurung duwe Rasul, kan terlalu bahwa, kau ya katanya di kandang. Jadi saya kira hawa mus duwe Allah, duwe Rasul, tadi sahabatnya Rasul, kau malah dekem mainan bahasa kasarnya ya. Maya yang kamu punya itu optimal. Wah, goro-goro dilap sahabat Abu Bakar itu betul banget yang kerangnya Sayyidina nanti panglima perang. Itu kali dengan di barang yang mana? Dia sing duwe ebong. Oh, jangan kamu sholat, ya ebong itu apa? Aman, no. Enggak mau kan di masjid, kan di sholat, main aman. Nanti sing duwe ebong. Ini orang jauh sholat, apa tuh? Bila lo sholatnya asik. Nah, ya mestinya apa tuh? Jadi, fawaman asaba min dalik syai'an summa sadarallahu azza wa jalla fahuwa ilau. Kan kita itu juga ada jumo. Kadang itu kita kan kadang ngalakoni api ini suruh mongso paling lali sing elek-elek biyen ditutupi Gusti. Wong iku angel kadang gak bayo lah. Lali nek aku biyen iku ya apa ya lah. Kadang Gusti Allah itu boten mudhal elek sampeyan iku yo ngekeki kesempatan ning sampeyan supaya supaya jadi manusia yang lebih baik. Tapi kadang yaitu kadang dilulu, nanti dilulu nih. Gak dituduh kesalahannya, dilumpuh itu. Mereka itu banting lu, banting endek kalau banting dukur aja loron sih. Gak konangan, terus mana? Gak konangan, tolok mana? Gak konangan, tolok mana? Itu ada dukur dikeplek no kalau bersih. Makanya kadang itu ya di sini nih. Makanya ngomong awak dari burung diudal, burung dibuka, diudal, dan dilereng. Mau coba dulu pikiran, sekarang sih ngerti, sekarang sih monang. Mereka nopo, buatan monang ini termasuk nopo. Mereka jenengan itu umatnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Gusti Allah itu mari keistimewaan nang umatnya Kanjeng Nabi. Salah siji niku asar-asar maksiat, labet-labete tipe-tipe maksiat sampeyan niku gak ditutupno, gak diketok. Ini nyatane ngene terus. Wae majelis takliman itu gak ketok belas banget tadi. Wae Jumatan yo banget tadi. Mungkin nek mulai Jumatan ketok wis. Apa wae nyadran terus ketok ya. Nyadran musuh. Wae nyadran yo kok kejar-kejar. Bantu suara. Ndak tahu nih. Dan nek umat Satya Kanjeng Nabi Muhammad niku sadare yen ana tandane. Mati Nabi Lut, mati Nabi Nuh, ana tanda wong iki mari sodom, wong iki mari zina, wong iki ana tanda. Nah, termasuk barokah umat Kanjeng Nabi itu gak diketok. Ini gak ketok kan? Masih kula bareng elek kula iki. Sampeyan juga enggak. Belum gak ngerti ya lah jadi normal saja. Insya'a afa anhu, insyaallah kersa sapa Allah afa mongko ngapura sapa Allah anhu saking man wa insya'a lamun karep sapa Allah aqabahu mongko nyiksa sapa Allah ikman fabayanahu mongko janji sapa kita ing Kanjeng Nabi ala dalika ing atase mungkon-mungkon iman. Jadi Gusti Allah kersa nggih. Kersa ngapura nggih ngapura kali Gusti Allah. Nek Gusti Allah kersa nyiksa nggih disiksa kali Gusti Allah. Tika iku dibalekno nang Gusti. Nah,
Sakniki sampean praktekno. Sampean praktekno dhewe wis sampean lakoni dhewe. Masalah omongane wong iku wis ya kok ngandel iku ya aja dipatri ning jero ati bener-bener. Wong dosamu gak dikabura. Misale ana wong ngomong, wis dosamu wis tombok-tombok gak kena di. Wis gawe penyemangat awak dhewe lah. Maksudnya ibarat dosa tetep tak jaluk ngapura. Kalau piye-piye sing ngapura iku duduk tonggo. Sing ngapura niku Gusti Allah. Tunggale riyayan kaya ngeten iki. Ora boten salaman kan boten goblok dosa. Panjenengan ngendi gak oleh ya apa? Gitu. Ning tapi nek diunekne kaya ngono akhire riyayan liwat WA kan. Kirim stiker tangan salaman tangan salam. Tapi nek ajane nek cara anu nggih ketika hari raya itu mestine kabeh napa? Saling memaaf. Adat itu musafah salah. Jadi niku wau akhirnya fabayanahu ala dzalik. Akhirnya kita ini memenuhi janji kepada Kanjeng Nabi. Jadi janji ini kan Nabi mek ngoten. Dikongkon gak oleh syirik lan Gusti. Mensekutukan Allah, tidak boleh mencuri, tidak boleh zina, tidak boleh maksiat, kemudian rajin atau giat bekerja. Mungkin masalah ganjar, masalah dosa, kabeh dibalekno nang Gusti. Mula cocok sing diomongi Gus bolak-balik. Pokoke amet urip ora maksiat, insyaallah ibadah. Insyaallah ibadah. Simpel mawon panenganan ibadah yang selain sholat bagi Pak. Itu simpel Pak. Jangan dipersu. Lagi ngeten iki sampean kira-kira bernilai ibadah buat teko atau mriki. Gitu. Iki keyakinan kita. Oh nek kene sambung seduluran nekan di majelis taklim, nung temriki yo iso guyu dan lain sebagainya. Iku ganjarane oke, duduk majelis percobaan misalnya kayak memiliki ya kumpul dulu, kumpul kocok, nyambung macam-macam pasti bernilai ibadah. An Abi Bakrah sama malihan Abi Bakrah dan riwayatake saking Abi Bakrah. Qala matur sapa Abi Bakrah sami tuku sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu ali dawu sapa Rasul idza taqal muslimani bisayfihima fal qatil wal maqtul fitnah. Ketika dua muslim itu saling bertemu, maksudnya ketika dua pedangnya orang muslim itu saling bertemu, wal qatil wal maqtul fitnah. Ya nek wong gelut padha islame gelut paten-patenan sing pateni kali sing dipateni padha-padha nek neraka. Qultu matur sapa itu ya Rasulullah hadzal qatil fa ma balul qatil. Lho nek sing mateni mlebu neraka nggih pancen wis wayahe pancen ya pantes sih mlebu neraka. Lah iki sing dipateni wis mati dilebokno neraka. Boten adil iki kanjeng Nabi. Ya napa maksudnya? Qala matur sapa Nabi innahu kana harisan ala qatli sahibi. Sajane sing dipateni iki mang karepe iku ya mateni sing situ ini nasibe apa sae dadi mati di sini. Dadi ini wong gelut iki wong mates penaten wong tukaran iki ya padha di padha tiang-tiang sepuh singen. Di ngotot ini ada cilik tukar dijelaskan, berarti kayak orang tua saat ini, sing divisut, sing diukur. Gitu, orang mungkin orang kalau nih kalau, jadi dia mau negara ini posisi itu ya pulau nggak dijewer kan? Sebenarnya dijewer kan? Kembali ke ngotot itu al-qatil wal maqtul fitnah. Wong sing mati
ya dua-duanya sama punya cita-cita saling nasi kita aja sih. Makanya kalau tukaran di sport berdosa soalnya A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.